Itu sekitar 2 tahun lebih. 2 tahun lebih. Jadi obat itu kalau saat anak-anak mulai batuk, saya ambil. Itu saya tahu dari saudara. Iya, saudara. Jadi pas waktu itu anak batuk disuruh ambil daun ini, kebetulan ada di sini. Jadi saya bawa, saya kasih minum, benar pas kasih minum langsung sembuh. Jadi saya gunakan ini. Jadi anak-anak lagi mulai kamu tidak sambil obat di puskesmas kasih minum yang ini. Ada lagi sendiri kerja di puskesmas. Kerja di puskesmas. Pokoknya yang orang yang datang kalau terkunci sana saya bilang ambil daun ini kamu pergi minum. Oh, ini kenapa? Dia kasih daun. Tapi ternyata kalau bilang ini punya obat ini bagus juga itu. Ayo karena di puskesmas tidak ada orang begitu kan nanti batuk tambahin kamu pulang begitu saja bawa lebih bagus minum. Benar juga pas dalam air katanya bagaimana sakit batuk sembuh kah. Aduh minum 2 kali saja sampai sembuh. Berarti itu tolong wajib kayak air hangat saja supaya karena nanti kan di kucah-kucah begini sampai dia berair tuh. Lebih cocok itu hangat ya. Iya, karena airnya kan nanti diminum tuh. Air yang tertinggal kan nanti diminum, jadi alangkah bagusnya air masak cuci daunnya. Kalau air dingin kan belum masak. Nanti tambah batuk. Bukan mengobati tapi. Orang yang kayaknya sesak lagi bisa. Sudah lama batu, leher, kelihatan batu, apa semua tidak bagus. Iya, pokoknya sampai dia berair. Ambil air, ini ambil air dalam. Sudah cukup. Untuk minum tuh. Sudah lagi. Oh iya, air untuk diminum. Ini Kan proses rasa lain tuh. pahit. Ini siapapun bisa bikin ya. Bisa begini saja. Percaya apa? Iya. Coba dong kalau orang sakit coba sendiri bikin, baru bikin. Pindah nona Tapi pindah. rumahku dia baca-baca kan. Tidak, ini airnya sudah ada di tinggal di Nah, minum. barang dia ramah sih. Hijau. Hijau. Ini nanti kalau dia sudah yang di bawah ini nanti dia jadi kental. Oh, yang jatuh ini kita ya. Iya. Dia jadi Tapi dia di bawah ini. Iya. Jadi dia jadi hitam gitu. Ini nanti dia kental. Bisa buat. Pahit hanya berapa detik saja. Tinggal daunnya, persiapan bahannya, petik daun ini. Daun bahasa ini kan saya tidak tahu. Namanya apa? Kalau bahasa me akan pibo. Karena dia kan daunnya dia agak bersusun-susun tuh. Namanya. Jadi fungsinya itu dia mengencirkan dia pelending, terus menghilangkan pasar batang di mulut. Iya, terus yang suara serat itu lagi dia sembuh. Suara serat hilang, batuknya hilang, terus rasa batangnya hilang. Batuk yang sampai batuk terus itu pun dia sembuh.